Díra í bharde agus fáte seach go dtí Déana. Is me Gráinne agus nédí le manneocht a fichra. Agus mu duna Péinteáil inne. So cen áir le a fichra? Blaosc. Blaosc. Ó, tá sé sin anscanúil. Tá sin áháil ihe hána. Nis, tá paint bán úsa tam hána hain. Méid tá samit na dubh agus bán sinna méid. Cúpla spúnse, scúbíní agus isce. Ach mar dúirs me tam bán den tam hána hain agus moch an cóta eile chur bhhar le duna cínta go se brá láidir. So sinna chéad bhí dhéanas me. A chuir me til bán. Mar sin. Anas go seasta se amach is me se brá láidir. Mar sin. An éidir na leog a choláit be. Gus bé mu de líana seach na háit chéile le dubh. Nis, an chéad céim eile ná dubh úsáid. Bé mu gúsas an spúnse céine, be an isce, agus bé mu chuir dubh thar na súile. So breanna suas, agus dún de thuúile. Mar sin. Agus an rud céan ar a tíomh eile. So má chasna do chuigean mar sin, áha. Agus an chéad rud eile, ná bé mu chuir be an dubh faoine lecne ateo. Agus is féidir leat de bhéidir úsáid mus go measc sé seach leis an bán le dacin lí a dhéanamh. Mar sin. Agus an rud céan ar a tíomh eile. Sa bhasca seach ar le de bhéir. Le dacin lí a dhéanamh. Agus an sin chuir muid beganín húsate imol an ai. Agus a rís le de bhéir. Agus an rud céan ar a tíomh eile. Rís a bhasca seach le de bhéir. Agus an sin chuir mar beganín síos faoins méigete. Nis, an chéad chéim eile ná scúbín bheadh tánaíáil, ceannín bheadh mar seo. Agus duna muid srún dubh. Mar sin. Agus an sin, an nát tá an béal chuir tú dubh na lipaí. Mar sin. Mar sin Blaosc ganúil. Agus chuir muid líonsaí beag a tánaí. Mar seo, cos le fiacla. Mar sin. Agus an rud céanna, bailach a fáid timpeall. Agus faoin na lipaí freisin. Mar sin. Agus chuir lína háris mar seo. Agus an sin, is féidir leat líonsaí beag a tánaí ar thimpeall. Chuir seach mar sin. Díreach mar sin. Cén as bhfuil bear na beag. Mar sin. Mar sin. Mar sin. Agus má tá amad séidir má thúnta de thuúile, sé just na bearnaí dubha sin a líana seach a leog le duna cínta go ar fad darcha. Nis, sin aga é, brá éasca. Nis, chamid chulagan a scanúir smáilú. Tá nána sin dhéana, tar muid slán lo. Slán.